Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче республикӑри педагогсен пухӑвӗ иртрӗ. Унта 2018, 2019 ҫулхи вӗренӳ ҫулне пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем ҫӗнӗ технологисен куравӗпе паллашма пултарчӗҫ. Ӑна йӗркелеме ача сачӗсемпе тӗрлӗ организаци хутшӑннӑ. Робототехника кружокӗсем нумай шкулта ӗҫлеҫҫӗ. Ачасене ҫакӑ пур енлӗ аталанма пулӑшать. Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта вӗрентекен Мария Горшкова ҫамрӑксем кружока хаваспах ҫӳренине пӗлтерчӗ. Пӗрремӗш оборудовани пирӗн шкула республика проекчӗ шайӗнче инженерно-технический классем уҫнӑ чухне илнӗ. Халӗ вара ҫӗнӗ шкул уҫнӑ тӑрӑх пирӗн ҫӗнӗ наборсем, ҫӗнӗ класс, проектнӑй лаборатория пирӗн шкулта пур. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре сакӑр проект пурнӑҫланать. Конференцире вӗсем пирки тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Эпир халь сирӗнпе, хамӑр педагогсемпе калаҫатпӑр ҫак Раҫҫей Федераци шайӗнчи наци проекчӗсене мӗнле-мӗнле ҫавӑн пек пурнӑҫлас пирки тата хамӑр республикӑра ҫак проектсене мӗнле йӗркелесе ярса ҫак проектсене усӑ курса пирӗн вӗрентӳ системине мӗнле ҫитӗнӳсем пулмалли пирки калаҫатпӑр. Проектсене хутшӑннине кура 40 ялти шкулсенче «Точка роста» центрсем йӗркеленӗҫ. Унта пине яхӑн ача ӑс пухӗ. Кӑҫал Шупашкарти Волжский виҫҫӗ микрорайонта 1100, Етӗрнере 300 ача вӗренмелли шкулсем уҫӑлӗҫ. 29 ялти шкулсенче физкультура урокӗсем ирттермелли спорт залӗсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсем валли республикӑра 31 консультаци центрӗ уҫӑлӗ. Кун пирки вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов пӗлтерчӗ. Конференцире ӗҫре палӑрнисене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ят парса чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Галина Енейкина. Вӑл 40 ҫула яхӑн Елчӗк районӗнчи Патреккел шкулӗнче ӗҫлет. Чунтан тӑрӑшсан ӑна кураҫҫех, унӑн ӗҫне хаклаҫҫех, орден-медаль параҫҫӗ-и е урӑхла хисеп тӑваҫҫӗ-и, ырӑ ӗҫ ырӑпах таврӑнать. Эпӗ те вӗрентӳ тытӑмӗнче 40 ҫула яхӑн ӗҫлени ҫакӑн пек чыспа таврӑннӑшӑн паян савӑнатӑп. 2025 ҫулччен пирӗн республикӑра ҫӗнӗ 21 шкул уҫма палӑртнӑ. Конференцие хутшӑнакансем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.